Amen. Praise God. Praise the Lord. Hallelujah. Kumusta kayo kakabsat? Iti dayto yung aldaw ni Apo Jesus. Isuti kaimbagan nga mangidaldalan kada tayo ni Apo Jesus. Isuti kasayaatan nga adda kada tayo. Gaputa inted na iti biyag na gapu kada tayo. Madaydayaw iti Apo. Ket sapay kuma nga iti dayto yung aldaw ni Apo Dios, bendisyonan na kayo, tulungan na kayo, kabayatan na iti ing kayo panagdengdengeg kada kami manipod dito'y Commission for Christ Fellowship tapnon idanon mi kada kayo dagiti nabaknang a mensahe iti Apo kadagiti pamati tayo panagserbit tayo ken ni Apo Dios iti inaldawaldaw madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo ket sapay kumang at ti sa dinuman nga lugar nga ayanyo iti daytoy aldaw agtalinaed kayo presensya ti Apo agtalinaed tayo iti panagtultuloy tayo nga agdaydayaw ken ni Apo Dios agtultuloy tayo nga dumngeg kadagiti nabaknang nga mensahe ni Apo Dios kadagiti bibiyag tayo madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo ulitek kablawan kayo iti daytoy aldaw iti napateg nga nagan ni Apo tayo nga Jesus iti panagpatpatuloy ti aramid tayo dawatek ngagkararag tayo tapnon ikumit tayo ken ni Apo Dios ti aramid tayo Apo iti daytoy aldaw agyaman kami ti kinaimbag mo kada kami agyaman kami ti ayat mo agyaman kami Apo Dios iti daytoy manen nga aldaw tapnon no maidanon manen ti saom kadagiti kakabsat itata nga agdengdengeg dawatek kadikan kaapo nga sikakadi ti makikadda kadakwada sikakadi Apo Dios ti mangiparik na Apo ti presensyam kadakwada ket dawatek kadikan ka Lord nga dayjay sagid mo kuma ita iti daytoy aldaw mariknada kadi kang runan na ilawlawag mo kadi ti saom kadakwada bendisyonan met ti adipen mo dawatek kadikan ka Apo nga ikannak ti nadyosan nga kinasirib ket aramaten nak kadi Apo nga agbalin nga kalasugan ti bendisyon mo ita iti daytoy aldaw itultuloy mo nga rod Apo iti makikadda kada kami amay kaputinagan na Jesus nga po midawatek amin dagitoy. Amen. Praise God. Iti dayto yung aldaw kakabsat, itultuloy ko ti mensahe nga indanon ko kada kayo iti Domingo, may papan iti naimbag nga pastor. Praise God. Iti Domingo ket dinakamat ko kada kayo, dayjay naimbag, dayjay pastor, nga mangipaspastor kada tayo madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo dayjay naimbag nga pastor kaabsat ket awan ti pagkurangan na kada tayo dayjay naimbag nga pastor ket isu ti mangidaldalan kada tayo madaydayaw iti Apo ket dayjay panangidalan na kada tayo ti inaldawaldaw ket awan ti panagkamalina awan ti panagriro na no diket napudno daytoy nga agserserbi kada tayo madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo ket daytoy nga pastor ket nagbalin nga makabendisyon kada tayo nagbalin nga rangtay tapnon iti kastak ket makadanon tayo iti Ama tayo nga nailangitan madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo so iti dayto yung aldaw kakabsat itultuloy ko nga ro dayto nga mensahe tapnon iti kasta ket maawatan tayo iti adupay nga kaipapanan no si asino dayto na imbag nga pastor ken no si asino met dagiti karnero madaydayaw ti Apo kakabsat so anya kadingamin ayat ti kayat na asawen daytoy Libro ti Juan Kapitulo 10 kakabsat nga sarsaritaen daytoy naimbag nga pastor. So nga makita tayo, matakwatan tayo daytoy naimbag nga pastor no kasano ti panangipakaawat na ken panangipakaamuna kada tayo kas maysa a karnero nga aywanan dayjay naimbag nga pastor. Praise God.
So, dito text 2 tayo kakabsat, ibagana ti Juan Kapitulo 10, versikulo 11, versikulo 14 ken 15, ket kastoy ti panagkunana. Siya tinaimbag nga pastor, itad na ti biyag na nga agpaay kadagiti karnero na. Praise God. So daytoy tinaimbag nga pastor kakabsat, itad na iti biyag na nga agpaay kadagiti karnero na. Mapantayo dito verse 14, kunana ditoy, siya tinaimbag nga pastor. Inulit na manen nga imbaga kakabsat, nga isuna tinaimbag nga pastor. Ket kunana amamok ti ama, ket amamunak met ti ama. Amamok dagiti karnero, ket amamudak met. Madadaanak amang ipaay iti biyag ko gapu kadakwada. Makita yu kapsat, no, panpanunutan tayo, adalan tayo, daytoy nga versikulo 14 ken versikulo 15, ipagpakaawat na kada tayo, nga isu na laeng itinaimbag nga pastor. Ket ti ama tayo nga inailangitan, amuna dayjay na imbag nga pastor. Ket daytoy na imbag met nga pastor, amuna met dagiti karnero na. Ket dayjay na imbag nga pastor, si dadaan nga nangited iti biyag na gapu kadakwada, madaydayaw tinapateg nga nagan iti apo. Nagsakripisyo iti nagdakkel, daytoy nga imbag nga pastor kabsat. Ayat nalaeng nga maaywanan, ayat nalaeng nga maiyasideg dagiti karnero iti ama tayo nga nailangitan, madaydayaw tinapateg nga nagan iti apo. So iti daytoy nga aldaw, apay nga ta nga inawagan na tayo ni apo tayo nga Jesucristo iti karnero. Kunak iti Domingo nga ti karnero ket dagiti mamati, dagiti anak iti Dios. Apay nga ta nga karnero iti naala na ni apo tayo nga Jesus nga nangibagaan nga datayo ket karnero. Apay nga ta nga saan nga kalding, apay nga ta nga saan nga baboy iti inbagana kakabsat. Apay nga ta nga saan nga elepante, apay nga ta nga saan nga baka, wenno anyaman pay nga klase iti animal kuma iti dinakamat ken inusar ni apo tayo nga Jesus maipapan iti kadagiti animal. Ngem tinaala na kakabsat nga pangawag kadagiti mamati kan kuana kadagiti anak naket karnero, madaydayaw tinapateg nga nagan iti apo. Isu nga makita yu kakabsat nga naglaing nagimbag ni apo Dios wenno dayjay na imbag nga pastor iti inala na nga panangawag na kadatayo kas maysa nga karnero, madaydayaw tinapateg nga nagan iti apo. Kakabsat ti karnero ket 5 gasot wenno 500 times nga dinakamat na iti paset tinasantuan nga surat. 5 gasot namin 5 nga gasot nga nadakamat daytoy sao a karnero iti paset iti nasantuan a surat. Nasursurok ngem 5 gasot a dinakamat iti paset tinasantuan a surat no maipapan iti karnero, no maikumperar kadagiti na duma-duma nga klase dagiti animal kabsat. So ti karnero ket maysa anapateg nga taraken manipod kadagiti nagkauna wenno idiun unana, manipod iti daan nga tulag kabsat. Isu daytoy iti kaduan nga taraken dagiti tattao iti daan nga tulag, madaydayaw tinapateg nga nagan iti apo. Isu nga napateg daytoy, praise God, napateg dagitoy. Uray pay kadagiti kada Abraham, ni Moises, ni Lot, ket ti kaduan na atarakenda idi ket karnero, madaydayaw tinapateg nga nagan iti apo. Isu nga daytoy karnero ket napateg
kadagiti tattao idi ijay daan nga tulag kakabsat. May kadua, no apay nga ti karnero ket nadakamat iti Biblia kakabsat, kunak iti Domingo nga ti karnero ket isimsimbolo na may papan kadagiti anak iti Dios. Datayo dagiti karnero iti Dios. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Apay ngamin kunak manen apay nga inawagan na tayo iti karnero. Kakabsat, apay ngamin nga inawagan na tayo iti karnero. Tapnon makita tayo ti abilidad wenno ugali iti karnero kakabsat. Kunana dito, sheep is a meek animal. Madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Ti karnero ket natal na amo nga animal na saan nga naringgor. Saan nga nareklamo, madaydayaw tinapatay ganagan iti Apo. Kastoy dahito karnero. Kakabsat, iti panangilawlawag na ditoy. Isungat ti karnero kat maysa nga natal na nga animal. Han nga tila adda ti papapanan na, saan nga tila adda ti aramiden na, saan nga tila adda ti maisasauna. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo, saan nga alawaaw, saan nga ballog, daytoy karnero, akas kadagiti sabsabali nga animal. Isu nga masapul nga ti karnero, madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo, ket saan nga alawaaw, madaydayaw ti Apo. Kabsat, saan tayo kumanga kaslakalding, nga alawaaw, tila adat makmakan na, tila adat turturungen na. Ngem daytoy karnero, ket nagpintas iti panangibagana kakabsat kada tayo. Isu nga ibagana pa nga ti karnero ket tahimik, quiet, gentle, madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Isu nga kastoy ti karnero, isu nga daytoy ti nangipap nang isu nga inawagan na tayo ni Apo tayo nga Jesus kakabsat iti karnero. Karnero na, gaputan napateg, ken natal na ngamin, dagitoy a klase iti animal, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Kayat ket mailasin isuda, handa kayat ti mailaok-laok, kakabsat, dudiket kayat daket agmay maysada, akan kanayon laeng dagitoy nga karnero. Praise God. Isu nga, datayumet nga mamati, kabsat, saan nga tila damet no dadumat pakilaok-laokan tayo daduma. Ket ti panakailaok-laok tayo, pakikadkaduan tayo no daduma, ket maakaran tayo. Imbas ko mga datayot mga karkadakwada. Datayumet dagiti maakaran da. Adda dagi masursuro tayo itilubong. Bayat iti panakikadkadwa tayo kadagiti mga kalding, baka, leon, anyaman pa apakikadkaduan tayo na duma-duma a klase dagiti pakikadkaduan tayo itilubong tayo. Gapot datayot karnero ket datayumet a karnero makikadwa tayo met kadagiti kalding, baka, nuwang, anyaman pay, uleg, ken daduma pay. Ket no daduma datayumet ten iti maalada, datayumet ten iti maguyod da. Imbes ko mga datayot mangguyod kadakwada, datayot makaala kadakwada, ngem datayumet ten iti maalada, dayarik na tayo, alaen dameten, kakabsat, kadagiti panagbiag tayo. Isu nga saan tayo nga ipalubos, kuma, nga datayo nga awagan iti Diyos nga karnero ket agbalin tayo nga kalding, agbalin tayo nga nuwang, agbalin tayo nga elepante, agbalin tayo nga anyaman pay. Ngem ti karnero kakabsat, natal na kuma, naulimek kuma, ngem natagari kuma no may papan, iti panangibagat ti sao ti Apo. Praise God. Natagari kuma no may papan, iti panangiburay, panangi-share, iti sao ni Apo Dios. Hallelujah. Dahita kuma ti pagalistuan tayo, nga anak iti Apo, kasmay sa karnero, madaydayaw tinapateg, nganagan ni Apo Dios. Isu nga ti karnero kabsat, amuna ti dumngeg. Ti karnero amuna nga ilasin, dayjay apuna. Praise God. Isu nga datayo kuma nga karnero kakabsat. Datayo kuma nga anak iti Apo. Ammo tayo kuma nga denggen ti sauna kadagiti bibiyag tayo.
ket mabalin tayo met nga ilasin dagiti bagbagi tayo, mabalin tayo kumamet nga ilasin dagiti aramid tayo. Praise God. Tapno iti kasta ket makita da kuma dagiti kinasiasino tayo, kabayatan na amagikadkadwa tayo, iti daytoy lubong a pagbibiyagan tayo, madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. So nga kunak manen, ti karnero kakabsat ket dumngeg, ijay leader na, sheep tend to listen to their leaders, madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo, ammo datayo kuma amamati, ammo tayo kuma nga denggen, dayjay pangulo tayo, dayjay pastor tayo, ammo tayo kuma nga denggen, ammo tayo kuma nga suruten, mailasin tayo met dayjay saun, dayjay timek na. Praise God. Tapno iti kastaket makasurot tayo ken kuana, madaydayaw tinapateg nga nagan ni Apo Dios. May sapay kakabsat nga abilidad when ugali iti karnero ket ti kangrunaan na nga abilidad when ugali daytoy a karnero ket adaken kuana iti obedient character. Ti karnero kakabsat, obedient character. Kastoy ti ugali daytoy karnero. Kakabsat, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isu nga datayo kuma amamati, gapot ay bagbagan ni Apo Jesus nga da kayo dagiti karnero. Kunana ka datayo. Ket no ngarod no datayo dagiti karnero na agtulnog tayo ken kuana, hantayo nga makisubsubang ken kuana, hantayo nga daytay ikalkalintegan daya sermon ni pastor. Praise God. No di kaddi suruten tayo, no anya dayjay ibagat ti mensahe ni Apo Dios kada tayo. Ibagbagalaeng dayjay pastor tayo, dayjay mensahe ti Apo. Tano sa una kumalaeng kat anyak mat pakibibiyangak nga denggen dayjay sa una ta sa una met laeng. Anyak kumat pakaibibiyangak nga denggen dayjay ibagbagana ket tao lang met akas kanyak. Ngemhaan kakabsat aramaten ni Apo Dios dayjay pastor tayo nga mangidanon iti mensahe kada tayo, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo, gaputa dayjay mensahe kat kayat na nga ipakaawat kada tayo, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo, ket no masaktan kayo man iti mensahe nga maidanon kada tayo kakabsat, hantay ko mga masaktan, no di kat di tarigagayan tayo kumati maagasan, no masaktan tayo iti dayjay mensahe, nga minsan tayo met ngamin adumdumngeg, hantayo met ngamin nasursuruten, dayjay ibagbaga ti pastor kakabsat, isu nga ti pastor ibaga na laeng dayjay pagrebengan na, tanusan na nga ibaga ti pagrebengan na, ni Apo Dios dosahin na kami ni pastor dosahin ni Apo Dios ni pastor apay nga hanang ibaga jay kinapudno, hanang ibaga dayjay pudno nga sao ti Apo kadagiti karnero na, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isu nga pagrebengan ni pastor nga ibaga iti mensahe tapnon iti kastaket santo met nga madusa inton panangukom. Kunanan to Pastor Rodi, bakit hindi mo sinabi ang katotohanan sa mga tupa? Bakit hindi mo sinabi, hindi mo ipinaalam ang tunay sa mga tupa nung nandun ka pa sa lupa? Ang tanong si pastor, Lord, ginawa ko ito, paulit-ulit na ginawa ko ito. Mga kapatid, sa mga araw na ito, ang mga tagapagsalita ng ang Panginoon ngayon ay mga alagad ng Diyos. Ang mga pastor. Praise God. Hallelujah. So, iti dayto yung aldaw. Masapul adenggan tayo ti mensahe ni Apo Diyos. Kadagiti bibiyag tayo. Madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Gaputa tinaimbag nga karnero, wenno ti karnero, dumngeg iti sao ni Apo Dios. Madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Kadagiti nga daw, ibaga na dito Matthew chapter 7 verse 15. Kunana, agannad kayo kadagiti sinan propeta. Umayda kada kayo ket agparangda akas karnero. Makita yu kabsat addada dagiti agpamarang.
akas la karnero, ngem ti kinapudno na narawet da nga lubo, kabsat. Isu nga, adda dagiti sinan propeta, adda dagiti peke nga propeta, ti kawes da, ti arwaten dakat kasla karnero, natalnada na alumamay da, ngem gayam sa bali ti panggep da, agdadael, agpukaw, da kakabsat. Kaya't dagat madadael, dagiti pamati, dagiti karnero, kakabsat. Kaya't dagitoy, dagiti an-anadan tayo, kunana aganad kayo, kadagiti sinan propeta, umayda kada kayo kat agparangda kas karnero, isu nga addada dagiti pastor, nga umayda akas la karnero, kakabsat. Ngem kas damet laeng lubo, kas dalang met kalding, kakabsat. Kaya't dalaeng nga maalilaw tayo, iti pamati ken panagserbi ken ni Apo Dios. Isu nga siguraduen tayo kuma nga datayo kuma dagiti sumursurot iti sao ni Apo Dios, datayo kuma dagiti dumdumngeg iti mensahe iti Apo, ket saan tayo mabalin kuma nga denggen ken ipalubos, nga denggen tayo dagiti kaslan nakakaarwat wenno kaslan nakakawes iti karnero, kakabsat. Ngem gayam iyaw awan datayo. Kayat datayo nga alilawen, kayat da nga mapukaw tayo, kayat da nga matenag tayo ijay bangen. Kayat tayo nga bumagsak tayo, kakabsat. Iti pamati ken panagserbi ken ni Apo Dios. Kitaan tayo iti libro ti Jeremias. Dadya nakita ni Jeremias, kakabsat. Iti chapter 23. Kitaan tayo anasayat daytoy. Jeremias chapter 23, verse 13 to 17. Saggaysaan tayo, nga sukimaten kin kitaan daytoy nga bersikulo anakita ni Jeremias, kakabsat. May bapan kadagiti sinan propeta, wenno kadagiti sinan karnero nga agpampamarang, kakabsat, ayat dalaeng nga makalilaw ken makadadael iti pamati ken panagserbi ken ni Apo Dios. Verse 13, kunana, nakita ti panagbasol dagiti propeta ti Samaria, nagsauda itinagan ti Dios a Baal. Inyaw awanda dagiti tattaok nga Israelita. Kitaan tayo dito maudi apaset na. Inyaw awanda dagiti tattaok nga Israelita. Datayo dagiti na espirituan itatta nga Israelita iti Dios. Datayo dagiti karnero iti Dios itatta, kakabsat. Ket kayat ni Apo Dios nga saan tayo nga mayaw awan. Ket kayat na nga saan tayo adumngeg kadagitoy sinan propeta. Saan na nga kayat nga aramidan tayo dagiti ibagbaga dagitoy asinan propeta itatta, kakabsat. Isu dagitoy dagiti mangyaw awan kada tayo. Isu nga saan nga amin nga agparang kada tayo itatta ket pudno, kakabsat. Adu dagiti agpampamarang itatta. Iti panawen tayo kadagitoy nga aldaw. Mapan tayo dito verse 14. Verse 14 kunana, ngem nakita tinakarkaro nga aramiden dagiti propeta ti Jerusalem. Makikamalala agulbod da, tulungan da dagiti tattao nga agaramid ti dakes. Magita yu, kakabsat, man nakikamalala da, agulbud da, tulungan da dagiti tattao nga agaramid iti dakes. Isut gapuno nga awan kadakwada iti agsardeng nga agaramid iti saan arumbeng iti matang ko. Dakes akas kadagiti tattao ti Sodoma ken Gomora. Anyakit din daytoy nga aramidan ti dagitoy sinan karnero nga tattao itatta, kakabsat. Kasla karnero da, ngem gayam lubo da, gayam kalding da, gayam uleg da dagitoy, kakabsat. Nasayaat ti pamarang da, nasayaat dagiti pagpakita da, kakabsat. Ay maanyangay kunana nakakarkaro. Dahil sa o kunana nakita anakarkaro ti aramid. Nakarkaro kayat na asawen, nakapalpalalo
itatta ti panawen tayo, gapu iti aramiden ni Satanas, iti diablo kakabsat, tapnon iti kastakat maalilaw na ti Jerusalem, ti kun ibagbaga tayo nga ti Jerusalem tayo, kat ti pamilya tayo, ti lugar tayo, ken ti lubong tayo kakabsat. Isu nga nakapalalo dayto itatta nga iti aramiden iti kabusor, ket ti umuna nga atakyan na, ti umuna nga rauten na, ti pamilya tayo, ti bagbagi tayo, ti biyag tayo, daytoy ti atakyan na, daytoy ti rauten na, kakabsat. Tapnon iti kastaket, makaaramid tayo ti dakes, makaaramid tayo kadagiti saan nga nasayaat, kunana, agulbud da, ket daytoy nga aramid, dagiti sinan propeta, daytoy aramid, dagiti sinan karnero, kakabsat, ibaga na ditoy nga, tulungan da tayo pa'y. Tulungan da tayo pa'y nga agaramid iti dakes. Tulungan da tayo pa'y. Isuro da pa'y iti aramidan tayo. Tapnon iti kastaket, mayadayo tayo kaniya po Diyos. Isu nga tilubong tayo itata, nakamamak ken nakabutbuteng, no saan tayo nga agbalin nga masirib anadyusan. No saan tayo nga agbalin anasirib nga nadyusan. Tano agbalin tayo nga masirib anain lubungan, kaabsat, awan mayaw awan tayo, mapukaw tayo, no sirib anain lubungan, tisurutan tayo tata, ti kasapulan tayo kat sirib anadyusan, nga gapukan niya po Diyos, tapnon saan tayo nga mayaw awan, tapnon iti kastakat, saan tayo nga mapukaw. Apay, gapu ngamin, tatilubong tayo, tulungan na tayo, nga garamid, isuro na tayo. Isu ako na ni Pastor itata, iti teknolohiya tayo itata, kabsat. Talaga nga kumarkaro, nakabutbuteng, gabuta, ibaganan, saritain nan, nga ti tao kat mayad adayon ken ni Apo Diyos. Ngem daytoy kumati aramidan tayo itata, iti agdama nga panawen tayo. Saan tayo nga paisoro, kadag iti baro nga teknolohiya itata, ngam ti soroten tayo kuma, dahi teknolohiya ni Apo Diyos, nga ibagana kada tayo, madaydayaw tinapateg, nganagan ni ti Apo kabsat, madaydayaw tayo, tinapateg nganagan ti Apo. Gaputa ko na, iti imatang ko na ni Jeremias, dakes daakas kadito tao, iti Sodoma ken Gomora. At datayon, itata ti panawen, ti Sodoma ken Gomoran, kadagituyan ngalal daw, kabsat, isu nga aganad tayo. Verse 15. Verse 15. Kunana, iti kasta, siyak ni Yahweh aman nakabalin amin. Man nakabalin amin. Ibagak daytoy, may busor kadag ti propeta ti Jerusalem. Pakanek to ida iti napait amula. Painumek to ida iti nasabidong adanom. Ngamin, isaknapda iti saan nga nadyusan. Nga aramid iti entero adaga. Magitayo kabsat dali sa ako nana, ngamin isaknapda, iwaras da, iti saan nga nadyusan. Daytoy itata ti aramidan ti kabusor. Daytoy itata ti aramidan ti baro at teknolohiya. Tapnon mapukaw, dagiti panpanonot, trik na tayo, kadag ti nadyusan nga banbanag, kabsat. Ngem saan kuma, kabsat, saan tayo kuma ipalubos, ama sa bidungan, dagiti panunot tayo. Saan tayo kuma ipalubos, nga mapukaw, dahito na Diyosan, nga biyag tayo. Isu ako na dito, ngamin isaksaknapda, iti saan nga na Diyosan. Isu nga, kakabsat, tilubong tayo tata, nakabutbuteng ken nakamamak. Ngem awan ti pagbutngan tayo, dagiti karnero ket awan ti pagbutngan da, awan ti pagdanagan da. Madaydayaw ti Apo, gaputa adda ti naimbag nga pastor nga mga iwan kadakwada. Verse 16. Kun na ti Apo aman nakabalin namin, kadagiti tao ti Jerusalem, pasig nga ulbod, ipanamnama kada kayo dagiti propeta. Pasig nga ulbod, awan kinapudno na, tibagbaga, dagiti sinan karnero, dagiti sinan propeta, kakabsat. Isu ako na dito, verse 16, diyo ipangag ida, tay bagada, dagiti arapaapda, saan ang nagtaod kanyak
ti sasawenda, madaydayaw ti napateg nga nagan ti Apo. Saan nga nagtaod kanyak iti sasawenda. Isu nga iti dayto nga daw, ti naimbag nga pastor, dagiti pa pastor nga mangibagbaga ti mensahe ti Apo kabsat, nagtaod ti mensahe iti Apo kabsat, dagiti ibagbagami kada kayo. Saan nga mangyaw awan dagitoy? Saan nga ulbod dagitoy? Ngem ibagbagami, ikas kasabami, tinaimbag nga damag ni Apo tayo nga Sus. Ikas kasabami ti kinapudno kakabsat, madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Isu nga, no addada, dagiti umay kada kayo, masarsarakan nyo, ket ibagbagada nga isoda iti pudno, han kayo mamatpati. Ngem no, ti ibagbagada ket mensahe iti Apo, nila nga po Jesus iti naimbag nga dalan ken pudno, dayta ti mensahe nga gapu ken ni Apo Dios. Madaydayaw ti napateg nga nagan ti Apo. Verse 16, kunana ditoy, ibagbagada kadagiti tao, adagiti tao saan adumngeg ti saok, awan to ti pakan-anan wanda. Ibagada kadagiti nasukir nga awan to ti didigra, adumteng to kadakwada. Madaydayaw ti napateg nga nagan iti Apo. So iti daytoy nga daw kakabsat, kitain tayo dito verse 17, ibagbagada kadagiti tao, dagiti tao saan adumngeg ti saok, awan to ti pakan-anan wanda. Magitayo kakabsat, no saan tayo kano adumngeg iti sao ti Apo, awan to kanot pakan-anan tayo, dayta ti ibagbagada. Isu nga manipod ken ni Satanas, naggapu ken ni Satanas dayta, iti anlilawen na daadan ken ni Eva, nga saan apudno, kunan ni Satanas, dumangan kayo, ket maamuan yon to tinimbag ken daket dakes ket kasla kayon to iti Dios. Isu nga manipod, ijamino yon tiyerden, ni Satanas nga lilaw, aging gana kadagitoy, aga mangal alilaw ken saan pay laeng agsardeng kakabsat. Isu nga masapul nga saan tayo nga mamatpati, kadagiti ibagbaga dagitoy. Gaputa saan da dagitoy nga saan da anaimbag nga pastor, handang naimbag nga pastor dagitoy. Gaputa saan da nga ibagbaga kakabsat iti kinapudno. Di kaddi ibagbaga dalaeng iti makayaw awan, makadadael, makapukaw, laeng kadatayo, madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Isu nga ni Apo tayo nga Kristo kabsat, inawat na tayo manipod iti Ama anailangitan. Praise God. Isu nga ti Juan Kapitulo 10, John chapter 10 verse 29, kunana, natanok tinted kanyak ni Amak ngem dagiti isu amin, ket awan makarabsot kadakwada iti panangaywan ti Ama. Praise God. Isu nga awan kadatayo iti makalala kadatayo into adda tayo iti dayjay ima iti Dios. Madaydayaw iti napateg nga nagan iti Apo. Apay ngamin, gaputa datayo dagiti karnero ni Apo tayo nga Kristo. Datayo dagiti karnero ni Apo tayo nga Kristo. Ket inawat na tayo ni Apo tayo nga Jesus. Madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Ket iti panangawat na kada tayo, inawat tayo met isuna, akas manubot ken mangisalakan kadagiti bibiyag tayo. Kasano ti pannakaamom? Kasano ti pannakaammo tayo? Nga sit datayo ket karnero na tayo ni Apo tayo nga Kristo. Kasano ti pannakaammo tayo? Nga datayo ket karnero na tayo ni Apo tayo nga Kristo. Kasano pannakaammo tayo? Nga sika ket inted naka iti Ama tayo anailangitan, when inted naka iti Ama tayo nga nailangitan. Ni Apo tayo nga Kristo kakabsat, ibagana ka datayo nga datayo dagiti karnero na. Praise God, datayo dagiti karnero na. Ket nalawag iti Juan Kapitulo 10 versikulo 27, John chapter 10 verse 7, kunana, denggen dagiti karnero titimek ko, ket amok ida, ket suroten dak. Praise God. Makita yung kabsat dahito verse 27, denggen dagiti karnero, dahito itatan,
Anyat ti saludsod ko itata anyat daytoy maysa nga saludsod ako nakitatay kasano ti pannakaamom nga sikakat maysa a karnero. Kasano ti pannakaamom asikakat maysa a karnero wenno anak ni Apo tayo nga Kristo. Wenno kasano pannakaammo tayo nga sika ket inted na ka iti ama tayo nga nailangitan. Isuak iti daytoy nga aldaw kakabsat makita tayo tinalawag nga sungbat daytoy nga saludsod no datayo ket ammo tayo nga karnero. Ti karnero kunana anya ti bagana dito verse 27 denggen dagiti karnero titimek ko. Timek laeng denggenan isungat dagiti karnero ket magusgustuan da may ayuda maragragsakan da adumngeg ije mensahe madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo maragragsakan da nasisiyahan sila na nakikinig sa mensahe ni pastor. Praise God. Praise God. Hallelujah. Isu nga kakabsat maragsakan tayo kumano adda ti pastor nga mangibaga ti mensahe iti Apo kada tayo. Maragsakan tayo nasisiyahan tayo sana kung merong pastor na nagbibigay ng oras, panahon, na nagbabahagi ng mga salita ng Diyos. Hallelujah. Kaya Pastor Rodi, salamat sa oras, panahon, buhay mo na ibinigay mo para sa mga tupa. Praise God. Hallelujah. Denggen dagiti karnero titimek ko ket amok ida dahiti maudi apaset na ket suruten dak isu nga masapul isu nga dagiti karnero ket saan da nga nasukir saan da nga nasubeg saan nga natangken ti ulo da ang mga karnero ay hindi matigas ang ulo kundi nakikinig sila. Praise God. Suruten dak. Masapul nga ti karnero sumurot. Kani Apo tayo nga sus. No adda ti ibagana. Praise God. Hallelujah. Isu nga iti daytoy nga aldaw kakabsat. Dumngeg tayo met no adda ibaga ni pastor kada tayo. Hantayo met nga pagdaksan no ibag adda ti mensahe nga kayat nalaeng nga ipagpakaawat kada tayo. No adda kayat na laing nga ipakpakita kada tayo mensahe ti Apo dayjay para kada tayo kakabsat. Ususaran laing ni Apo Dios daytoy. Isu nga anyat kayat na asawen iti denggen dayto. Denggen dati timek ko. Anyat ti kayat asawen daytoy sao nga denggen dati timek ko. Kunan ni Jesus iti umuna iti dito verse 26. Dito verse 26. Kunana ngem di kayo mamati ta saan ada kayo ti karnero. O makita yon kabsat. Saan kayo met ngamin amamati? Han kayo met ngamin adumngeg. Gaputa di kayo met saan met ngamin nga saan kayo met ngamin nga karnero. Mabalin nga si daytoy aldaw. Nasakit jay panagdengeg tayo. Ngem no datayo ti karnero ket no datayo ket karnero tayo saan tayo nga masaktan? Han tayo nga masaktan. Ngem no saan tayo a karnero akat masaktan tayo ang tila damet ti bagbagan ni pastor. Ngem no karnero kat okay pastor, go. Mga sabakalat ta, ibagam latta. Madaydayaw ti Apo gapong amin. Ta karnero na tayo ni Apo Dios adumdumngeg ken sumursurot ken kuana. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Iso kunana, ngem di kayo mamati, ta saan ada kayo ti karnero. Iso nga masap no datayo dagiti mamati, no datayo dagiti karnero, mamati tayo, denggen tayo, sumurot tayo ken kuana. Ti sumurot ken mamati. O makita tayo man kakabsat. Ti sumurot ken mamati isu ti pagilasinan wenno markat ti karnero. Isu ti markat ti karnero ket anak iti Dios. Anak iti ama tayo nga nailangitan. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Isu ako na dito ay Christ sheep hear His voice. They believe His word and follow Him.
madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Christ dayjay karnero ni Apo tayo nga Jesus, ganda ititimek na. Handa nga agin tutuleng. Uray pa naka-microphone, uray pa naka-loudspeaker. Ay na, anya dayjay ibagbagana ni pastor. Nakapigpigsa nga stimek, nakapalakas na buses. Sabi nila kung minsan, ano ba yung sinasabi ni pastor? Napakikinggan nila, pero hindi nila, parang hindi nila nakikinig. Parang hindi sila nakikinig. Masapul nga, dumngeg tayo, iti mensahe ti Apo, uray arasa, no daduma, uray arasa asla, no daduma, no chismis, uray arasa asla, no daduma, Apo nakapigpig sa di pa nagdengeg. Ngem no sa uti Apo ay na, di tayo amo nga denggen, nang grigat amangeg, ngem no chismis. Ang daling pakinggan, pero kung salita ng pakinggan, kung salita ng Panginoon, ang hirap pakinggan. Tama ba o hindi? Tama. Praise God. Hallelujah. Kayo po ang nagsabi. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Iswakabsat itinatungal daw. Dagiti karnero ti Diyos. Dagiti karnero ni Apo tayo ng Jesus. Denggenda ti mensahe. Denggenda ti mensahe ti Apo. Denggenda ti sao ni Apo Diyos. Sumurot da ken kuana. So iti dahil tingal daw. No da tayo nga ro dagiti karnero ti Apo. Denggan tayo kuma. Dagiti boses ni Apo Diyos. Mamati tayo kuma ijay sa una. Kat sumurot tayo kan kuana. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Iti nga rod. Iti dahil tingal daw. No si kagat may saka anamati, no may saka nga karnero, masapul amamati ka, masapul nga sumurot ka, kanya po tayo nga Jesus, kas may sa karnero ti Apo, niya po tayo nga Jesus. Ay dayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Dawatag kadingag takder tayo kakabsat. Agkararag tayo, madasan tayo man nga sukimaten itatta, dagiti bagbagi tayo, iti sangwanan, dahil na imbag nga pastor. Iti dahil daw, dagsao, dahil na imbag nga pastor kada tayo. Mabeen, iti panangilasat na, kanya kas, may nga dipen na, nga representative ti Apo iti dahil daw. Kakabsat, kita man day tabagim, iti dahil tingal daw. Kaya't ti Apo, agbalin tayo a karnero, dumngeg ken sumurot. Iti jay na imbag nga pastor. Lord, iti dahil tingal daw, nagsaw ka kada kami, Apo. Ti panagsaom kada kami, Lord. Kaya't mo nga ipakaawat kada kami, no kasadot kinapatag mi, Apo kat ka. Gaputa inted mo, tibiyag mo kada kami, Lord. Inted mo, Apo, na po mi nga Jesus. Gapu kada kami, nagbalin kami, hindi nga nayawawan, napukaw, Lord. Ngam niya po mi nga Jesus, imay dito irabaw titaga. Iso tinagbalin nga pastor mi, nga nangidalan kada kami. Doan niya ti arambidan mi, doan niya ti surutan mi. Iso nga ti daytoy, o Diyos, galdaw. May aman ka di, Apo, gagbalin kami kumanga na imbag, nga karnero. May aman ka di, Apo Diyos,
nga palubusam dagdirik nami biyag mi itata Apo. Tapnon o Diyos agbalin kami kumanga napudno kas maysa nga mabatikan ka. San mi nga kayat Apo ti agbalin nga peke. San mi nga kayat iti agpamarang Apo Dios. No di kat di iti dahit daw Lord. Kayat mi ti agbalin nga napudno nga karnerom Apo. Kayat mi ti agbalin nga napudno nga mamatikan ka. Kat kayat mi nga denggan dahit mensahem Apo kada kami itata. Kayat mi Apo Diyos ti sumurot kan ka. Kayat mi Apo Diyos nga agbiag kami ti pamati Apo. Madaydayaw dahit napatinganagan mo Diyos. Tutulungan na kami. Tapno iti kastaw Diyos san kami kung mga agintutuleng kadag ti saom. No di kat di agbalin kami kung mga napudno nga dumngeg ti saom Apo itata panawan mi. Ti lubong mi itata Apo Diyos. Ado daglaw. Ado dagiti kayat da nga mapukaw kami. Ngem o Diyos agtakder kami kan ka ita iti dayet yung aldaw nga agbalin kami nga napudno. Ket ti kararag mi itata iti dayet yung aldaw Apo Diyos. Tulungan na kami nga agbalin nga napudno nga karnero Apo Diyos nga sumurot kan ka. Madaydayaw ta napatinganagan mo Diyos, madaydayaw ka. Apo agbiag kami nga kayat mi o Diyos ti sumurot kan ka. Asidegen Apo ti ay mo. Asidegen Apo Diyos ti panagsublim. Apanangala kada kami. Kat no asidegen Apo Diyos ti panagsublim apanangala kada kami. Kayat mi na Apo Diyos ti dumngeg kan ka. Kayat mi ti sumurot kan ka Apo Diyos. Madaydayaw dahil napatinganagan mo. Iso nga Apo ti kararag mi. Tulungan na kami adumngeg kan ka. Kat tulungan na kami Apo Diyos. Tapnon saan mi kumanga dengdenggan ti boses ti lobong. Saan mi kumanga dengdenggan dagiti sinan propeta Apo. Saan mi kumanga dengdenggan dagiti saan apudno nga pastor. Ngem ti denggan mi kuma dagijay pastor nga mangibaga ti saom kada kami. Apo. Madaydayaw ka. Tidenggan mi kumadagay papastor nga mangisakit kadagiti kararuami. Tapnon maiturong kami iti agnaganayon Apo. Dayta kuma o Diyos tidenggan mi. Isu nga pagtulungan na kami Apo Diyos. Tapnon saan mi nga denggan ti sao ti lubong. Saan mi ko mga denggan ti sao ti lubong nga mangyawawan mangpukaw. Kada kami Apo Diyos. Nga Apo, malukatan kuma, dagiti mata ti pamati mi, malukatan kuma, ti lapayag mi, tapnon dagiti laeng kuma, dagiti laeng kuma saom, Apo. Itidenggan mi, tata, madaydayaw ka, O Diyos, madaydayaw ka. Lord, bendisyon am dagiti nagdengeg ti saom, sapay ka di Apo Diyos, ipariknam kadakwada. Dayay panangay ayat mo kadakwada. Dayay panangipateg mo kadakwada. Dayay panangisaksakit mo kadakwada. Dayay masiknan ka kadakwada, Apo Diyos. Gaputa kayat mo ida nga agturong dalaing kan ka. Madaydayaw ka, O Diyos, madaydayaw ka. Apo, kukwam ti so amin adayaw, gloria ken panagyaman ita iti dayat ng aldaw. Agyaman kami ti aramidem, Apo, kada kami. Agyaman kami ti mensahem. Ket dawatek ken ka iti dayat ng aldaw, Lord, nga pagbalegyan na kami, nga dumngeg ka dagiti saom iti inaldaw-aldaw. Madaydayaw ka, O Diyos, madaydayaw ka. Apo, agyaman kami, ket kukam, O Diyos, ti dayaw, gloria ken panagyaman. Amay ka po, tinagan na Jesus nga po, midawaten mi dagitoy. Amen. Praise God. Hallelujah.
Hinahanap ng puso ko.